Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Ble oeddech chi pan chwythwyd y chwiban olaf a phawb yn sylweddoli ein bod wedi ennill y gamp lawn? Dyn ni wrth ein bodd yn adrodd ein hanesion, ble a beth oedden ni'n ei wneud, a hynny pan oedd cenedl gyfan yn dal ei gwynt wrth ofyn a oedd y tamaid bach o ledr yna wedi croesi'r llinell gais a'i beidio. Roedd pobl ym mhob cwr o Gymru a thu hwnt, rhai efallai oedd erioed wedi gwylio gêm rygbi o'r blaen yn dyheu, yn amau, yn gobeithio ein bod wedi ennill eto. Yma yng Nghymru, mae rygbi yn dominyddu unrhyw gamp arall. Os rydych yn y tîm rygbi yn yr ysgol, gallwch gerdded yn dalach na gweddill y disgyblion. Yr ydych yn cynrychioli'r ysgol, rygbi yw y gamp. Tybed os ydych wedi meddwl erioed pam fod chwaraeon yn apelio gymaint. Nawr, os ydych yn dilyn rygbi neu beidio, mae pawb wedi cael eiliadau pan fyddwn wedi cymryd rhan mewn gêm neu mewn unrhyw gystadleuaeth, ac mae'n ffocws i gyd ar un peth. Y pêl rygbi, pêl droed, pêl snwcer, pêl ping-pong, darn gwyddbwyll, ac ar yr eiliad yna, dyna'r peth mwyaf pwysig yn y byd i gyd. Pam? Mae'n edrych yn debyg i mi fod pawb sydd wedi'i eni gyda'r awydd yma i lwyddo, i ennill, i fod ar y tîm sy'n ennill. Efallai fod hyn yn rhan amlwg o'ch personoliaeth, neu efallai ei fod yn fwy cudd, ond allwch chi ddim gwadu ein bod wrth ein boddau'n ennill. Rydym yn cael ein gyrru i fod yn well. Does neb eisiau colli. Beth sy'n eich codi o'r gwely yn y bore? Beth yw eich nod? Ble mae'r llinell derfyn yna sydd yn rhan o'ch breuddwydion? Y peth hwnnw yr ydych am ragori yn ei wneud? Y swydd, y person yr ydych yn dymuno bod? Ar ryw adeg yn ein bywyd, mae bod yn ddynol yn golygu ein bod yn gofyn y cwestiwn, beth yw pwrpas fy mywyd? Oes ystyr ydy hwnt i 9 tan 5? Oes yna bwrpas? Pam dwi yma? Oes yna werth? Pan fyddaf wedi marw yn llwch, bydd fy mywyd wedi gwneud unrhyw wahaniaeth? Ar hyd a lled y wlad, dwn ar draws y llefydd yma, cestyll, tai, cof golofnau, lle mae pobl sydd wedi marw ers blynyddoedd wedi gadael eu marc. Mae rhai oherwydd eu cyfoeth. Rhai oherwydd grym wedi gadael eu marc ar y map. Ro ni yma, ro ni'n bodoli, ro ni'n cyfri. Ac wrth ysgrifennu hanes y cyfnod yma, y lle yma, mi fydd rhaid crybwyll fy enw i. Ro ni yn rhywun, ro ni yma. All pob un ohono ni ddim fforddio castell, ond mae pawb yn breuddwydio am fod yn bwysig, fod yn rhywun yma pobl yn gwybod amdanynt, yn rhywun sy'n cael ei werthfawrogi. Mewn ffyrdd gwahanol, dyn ni gyd yn gweiddi, dwi yma. Dwi yma. Ac os allai wneud argraff am un eiliad fach, os medra i gael y bêl dros y llinell yna, mi fydd pawb yn gweiddi fy enw. Os cair swydd yma, mi fydd pobl yn gwybod fy mod yn cyfri. Os medra i gael y berthynas yna,
adeiladu'r bywyd yma, berthynas yma, yr etifeddiaeth yma, yna mi fydd fy mywyd wedi gwneud gwahaniaeth. Mi fydd ystyr i fy mywyd, bydd yna reswm i mi fod wedi byw. Be bynnag yw ein dyhead, pwy bynnag y byddwn am ei blesio, allwn ni ddim gwadu ein bod yn byw gyda'r awydd yna, y newyn yna i glywed rhywun yn dweud, nes di job da iawn ti. Pam teimlo fel hyn? Pam ceisio ystyr i'n bywyd ac ystyr eithaf bywyd? O ble daw'r dyhead yma am bwrpas? Yna mae'r adeiladau yna pan gawn rhyw gipolwg bach, pan mae'r dyhead yn fwy yn cael ei fodloni am foment. Yr adegau hynny pan fyddwn yn darganfod ein pwrpas mewn llefydd lle nad oeddem yn edrych amdano. Un o'r cymalau mwyaf rhyfeddol am ein cyflwr yw hwn. Mae Dduw wedi gosod tragwyddoldeb yn ein calon. Daw'r cymal o gerdd hynafol yn ysgrythurau'r Hebreaid, ac mewn brawddeg mae'n dal gobaith dynoliaeth, y gobaith fod mwy fywyd nag y welwn, a'r gwirionedd rhyfeddol fod Dduw ei hun wedi gosod y dyhead yna arnon ni. Mae'r cydnabyddiaeth dyn ni'n edrych amdani, y pwrpas yr ydym yn ymladd i'w ddarganfod, ein hystyr, ein gwerth, yn rhywbeth y medrwn ei ddarganfod ac i'w ddarganfod ynddo ef. Os ydych chi wedi profi syched nad oes dim yn y byd yn ei ateb, onid ydy hynny'n arwydd eich bod wedi eich gwneud ar gyfer byd arall, ar gyfer awyrgylch arall, awyrgylch presenoldeb Dduw ei hun, tragwyddoldeb? Beth os yw'r ymdrechion yma i ddarganfod ystyr bywyd, yn ddim mwy na llai na dyhead pob calon i ail ddarganfod y cynllun gwreiddiol, yr hyn y cawsoch ei greu ar ei gyfer. Beth os cawsoch eich gwneud ar gyfer Dduw? Cael eich gwneud i'w adnabod, ond os yw hynny'n wir, pam fod i mor anodd ei ddarganfod? Mae ffrindi mi'n cofio chwaraewr tennis proffesiynol yn dod i'r dre lle roedd yn byw unwaith i gynnal sesiynau hyfforddi sylfaenol. Drawaf ei fwynhau'r taro nôl a blaen gyda'i ffrindiau, ennill pwynt yma, colli pwynt fan draw. Cael hoi wedyn a braidd yn falch o fe ei hun, dyma fe'n gofyn i'r chwaraewr proffesiynol os oedd ffansïo gêm sydyn. Dyma hwn yn gwenu, ond yn cytuno. Mae'n cofio ei fod wedi taflu'r bêl i'r awyr. Mae'n cofio ei fod wedi taro'r bêl a'r pin nesa oedd clywed y bêl yn taro'r ffens y tu nôl iddo. Welodd e ddim sôn amdani yn dod ati. Weithiau, allwn ni ddim gweld pa mor wael ydyn ni nes i ni weld y safon. Mae'r ffaith ei fod flynyddoedd yn ddiweddarach bellach ddim yn cofio enw'r chwaraewr tennis yn profi nad oedd yntau'n ddigon da i gystadlu ar safon genedlaethol chwaith. Y cwestiwn yw, pa mor dda yw digon da? Wrth ymdrechu lwyddo, ymdrechu blesio, wrth geisio pentyrru'r pethau da sydd o'n plaid, rydym yn gwybod yn iawn ei bod yn syrthio'n fyr o safon Dduw, yn methu o bell ffordd. Dwi'n gwybod hynny, dych chi'n gwybod hynny hefyd. Hyd yn oed ar ddiwrnod da ni allaf hyd yn oed gystadlu, yn ddwfn yn ein colonnau, dyn ni'n ymdrechu wneud rhywbeth allan ni byth ei gyflawni. Ond, mae yna newyddion da. Mae'r Dduw sy'n adnabod pob llinyn, DNA ym mhob cell o'ch corff, yr un sy'n gwybod pob peth aeth trwy'ch meddwl yn eich caru i'r eithaf. Ymhell cyn i chi ddechrau edrych, cyn i chi hyd yn oed feddwl am edrych, cyn i chi gael eich geni, fe bontio dde'r bwch. Pan roedd hi'n amhosib i ni ymestyn ato ef, mae e'n ymestyn i lawr ato ni, yn camu mewn i'n byd, i mewn i'n cnawd a chael ei eni fel un ohonom, Iesu, Emmanuel, Dduw gyda ni. Mae'r Beibl yn dweud, ei fod yr un fath â ni ym mhob ffordd, eto mae un peth doedd ddim fel ni o gwbl. Wnaeth e erioed fethu. Dyna'r unig fywyd perffaith welodd y byd. Mae ffordd cariad yn aml yn wrthyn i'r rhai sy'n falch, a doedd y rhai yn methu goddef Iesu. Yr oeddent am gael gwared ag ef,
Felly dyma'r criw yn ei wawdio a'i lofruddio'n gyhoeddus rhwng dau leidr ar groes. Mae'r un na wnaeth ddim o'i le erioed yn marw yn lle'r rhai eog. Y sanctaidd yn cael ei ddal i fyny fel yr un brwnt. Y di-eog yn cael ei ladd fel y troseddwr. Yr un perffaith yn cael ei erlyd fel yr eog. Ond oedd bron neb yn sylweddoli mai dyma oedd ei gynllun. I gynnig ei fywyd perffaith i Dduw yn aberth yn ein lle ni. Mae'n rhoi ei hunan yn sefyll yn fy lle. Beth mae'n ei gynnig yw rhywbeth yn gyfnewid. Os rhywch eich gorffennol iddo, cydnabod eich beiau, eich methiannau, eich angen am fyddeiant, mae'n barod i gyfnewid eich methiannau am ei fywyd perffaith ef. Bellach, gallwch gael heddwch â Dduw, a gyda chi eich hun. Oherwydd be mae Iesu wedi ei wneud. Gallwch wybod fod y methiannau wedi cael ei hangofio, y ddyled wedi ei thalu, eich bod yn wrthrychau ei gariad, ac yn y dyfodol cewch glywed y geiriau da iawn, gan yr unig un sydd â'i farn amdano mewn cyfrif i dragwyddoldeb. Be os nad yw eich gwerth fel person yn dibynnu ar be allwch chi ei gyflawni? Be os yw eich gwerth yng ngolwg Dduw ddim yn dibynnu ar eich llwyddiant neu eich ymdrechion? Beth os medrwch ddarganfod y person yr oedd y Dduw a'ch gwnaeth eisiau i chi fod? Beth os na fydd dim arall yn bodloni? Meddyliwch amdano, siaradwch amdano, holwch.